Ini salah satu motor teman kita, tromolnya pecah. Ya, tadi sempat terhenti perjalanan kita karena ada teman yang terpaksa nggak bisa melanjutkan perjalanan karena tromolnya belah tadi di jalan berbatu. Dan sekarang kita lanjut masuk ke daerah perkebunan cengkeh menuju ke Cibuti. Mudah-mudahan kita yang asalnya berenam tinggal berlima. Ayo ya, ini barusan teman kita sayang sekali nggak bisa melanjutkan cara main. Nah, kita masuk dulu sini. Sekarang jalurnya udah di aspal. Dulu ini berbatu. Oh, batunya udah gede. Sekarang 2021 perubahan sudah. Maju, sudah pesat ya. Masuk ke daerah Citapen. Ini kawasan Waluran. Alright, John. Cerah cuaca hari ini. Sungainya gede, air sungainya dan airnya gede. Right. Wah. Masih jalan berbatu, guys. Ayah rombongan tadi kan dia ke arah Cikole, tapi lewatnya lewat dia. Alright, salah jalan. Akhirnya kita ngambil jalan motong dan ini men kayaknya
bakalan cepat lapar nih ya. Khas tanah perkebunan gitu. Betul, jalan motong ternyata. Pas tanahnya. Kentung kenapa jadi begini nih?
Terus! Terus, Pak Yon, yuk! Ayo terus! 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 Lantas, tingin!